Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya ya, dengan pengobatan Edi Pamungkas ataupun Edi Pamungkas. Salam sehat selalu, sukses. Ini saya coba mau berbagi pengalaman ya, untuk berbagi obat herbal khususnya untuk batuk kering ya. Oke teman-teman, sebelum nonton video ini jangan lupa bantu subscribe, like, comment, share, tekan loncengnya agar selalu mendapatkan video-video terbaru dari saya. Oke teman-teman, ini saya coba mau berbagi pengalaman, semoga bermanfaat, khususnya bagi penderita batuk kering ya. Kadang kita udah bosan dengan obat-obat kimia ataupun obat apotek. Setelah kita berobat belum ada perubahannya, coba kita lakukan dengan herbal ya. Oke teman-teman, ini saya dengan obatnya itu dengan menggunakan daun suruhan ya, ataupun daun bayam Cina ya, ataupun selembut, kalau bahasa orang Padang ini selembut ya, ataupun cabai-cabean. Ini daun ini kalau kita makan nih rasanya kayak daun sirih. Ini biasanya banyak tumbuh di batang-batang sawit ataupun tempat-tempat lembab, ataupun di pot-pot bunga. Kadang sering ya tumbuh ya, asal tanahnya lembab dia sering tumbuh kayak rumput. Oke teman-teman, ini caranya. Misalnya kita menderita batuk kering, itu kadang bikin kita ini susah tidur, kadang sampai muntah-muntah lantaran batuk nih, tenggorokan sakit, gatal. Coba lakukan dengan cara ini, yaitu kita ambil daun suruhan ini secukupnya. Cuman kita jabut ya, dengan akarnya ini kita jabut. Itu habis itu kita cuci bersih. Setelah kita cuci bersih, itu kita rebus ya, kita ambil secukupnya, kita rebus, airnya pun secukupnya. Itu setelah sampai direbus sampai mendidih ya, setelah mendidih itu kita angkat, tunggu sampai hangat-hangat kuku ya, sampai agak dingin ya. Setelah hangat-hangat kuku itu kita minum menjelang tidur. Menjelang tidur ya, bisa kita dosisnya bisa setengah gelas ataupun 1 gelas. Karena ini nggak ada rasanya ya, rasanya pun tawar kayak air biasa. Ini bisa untuk anak-anak ataupun orang dewasa ya. Ini daun sirihan ini bisa juga untuk asam urat ataupun rematik. Cuman proses penyembuhannya kalau herbal ini lambat kalau untuk asam urat ataupun rematik, karena asam urat ini darah itu tidak lancar, itu perlu pengobatan dengan cara terapi. Insya Allah kalau dengan herbal ini itu agak lambat ya penyembuhannya, lain dengan diet kimia ataupun obat-obat apotek itu insya Allah cepat, tapi setelah habis itu sehari, 2 hari, 3 hari akan kambuh lagi. Oke teman-teman, demikian tadi saya sebatas berbagi, mudah-mudahan bermanfaat bagi teman-teman semuanya. Jangan lupa bantu subscribe, like, comment, share agar saya selalu semangat untuk berbagi. Jangan lupa pula tekan tombolnya agar selalu mendapatkan video-video terbaru dari saya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu.